Magrosaryo tamo po. Indung alang musing ke daralong ban adwan mo king Dios keng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyoning igpampo ning anak, ampo ning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko kin Diyos, sikpang mayupayang tuto, linalang king banwa tiyato, at kang Kristo nga nakabugto nga ginuta mo, pengagli upaya ning banala Espiritu, mi bait kang Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mi kutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepayta si banwa makaluklok, wana nin Diyos, sikpang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti. Ban mo kum karing mabiya ampon karing menga mate. Sasalpantaya ko king banala Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biye alananga. Amen. Amen. Igpami at banwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. Kakanan mi kingaldo-aldo. Ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ang poning patawad mo kaya kami rin sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y Saul kintukso no na ikabos king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ganun Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ganun Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ganun Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Kanti mo ang sadyarang ligayo, imbat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Pigo naman talang yan, ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli ng mebye Jesus. Igpami at banwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo kaya tisuli pantibanwa. Ika kanan mi, king aldo. Ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ang poning patawad mo, kaya kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Pangay mo kay pa'y Saul kintukso no na ikabos king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ganun Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ganun Diyos at ka.
Noon ka rin sa belang babay, at noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at ko. Noon ka rin sa belang babay, at noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at ko. Noon ka rin sa belang babay, at noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at ko. Noon ka rin sa belang babay, at noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at ko. Noon ka rin sa belang babay, at noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at ko. Noon ka rin sa belang babay, at noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at ko. Noon ka rin sa belang babay, at noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at ko. Noon ka rin sa belang babay, at noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos at ko. Noon ka rin sa belang babay, at noon niya pa naman, ang bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, bat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sa bilang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kiyakang pakalulo. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo San kami. Roque. Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kaduang misteryos ning ligaya, ing pamaitas na banwang Kristo. Igpami at yung kabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lob mo, kaya tesulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongini. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawol ken tuksuno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka.
Tuan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan may. Amen. Papo Maria, amit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Tuan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan may. Amen. Papo Maria, amit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Tuan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan may. Amen. Papo Maria, amit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Tuan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan may. Amen. Papo Maria, amit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Tuan ka ka rin sa blang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan may. Amen. Tigay king igpampon, king anak, ampon, king Espiritu Santo. Antimoin sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligay banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na rit ang mga ilangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, Indo ning kapaldanan. Ipanalangin mo kami, San Jose, panalangin mo kami, San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami, San Roque, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami, San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami, aligan ming Jesusing Maya Papastol. pakaluluan mo kami. Ing katlong misteros ning ligaya, ing pamanipaning banal Espiritu karing apostol at kang Maria. Igpami at subanua misambaning legyo mo datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning loob mo kaya tisuli pantiban mo. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ang poning patawad mo kaya kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa Saul kintukso nunay kabos king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen.
Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganun Diyos sa ko. Nuwan ka rin sa belang babae, at nuwan niya pa naman, yung bunga ng tiyan mo, I Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Timoy sa jarang ligayon, bat king kamumulan, ngenit kapilan man mangkaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apin ng impyerno. Iuli mo ligaya banwarin sa belang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mga ilangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel. Ipanalangin mo San kami. Roque. Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz. Ipanalangin San mo kami. Pedro Calungsod. Ipanalangin mo Aligan kami. ming Jesus ing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamanuli na banwa ding anghel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Igpami at yung kabanwa, misamban yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lob mo kaya tesolip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongini. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya paisawol ken tuksuno ni ikabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos at tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno, iuli mo ligay banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ditang mga ilangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus ing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteros ning ligaya,
ing panga korona na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at yato. Igpami at suka banwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ning lub mo kaya tisuli, panti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Ang poning patawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa'y Saul kintukso no na ikabos king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwa ring sablang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mangailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, Sindoning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus sing Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Daun. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka, mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kebat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babayat mo niya pa naman, yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Reina,
Bapurina indong mapamakalolo, biyampon niyo mo, mga panaligan mi. Bapurina ikangausan mi, ikeng pepalakwa na anak ng Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralong ke mga tatangis keniking karinaning loa. Nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalolo, amponong mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kaya kami Yesus ing bunga ning masampat ning atyan mo. O malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen amayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Indo ng Diyos. Bambi nga pang tuliran na bang nanimpe nga ko ng Jesucristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ang pating bugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan, at pangasubli ng mebye, pepakit na kaya kami ingablas ning bie alanangga. Daptan mo sapo, king pauli ning kasantusan-tusan na rosaryo, ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ning kalamnanda, at layon ming akamtaning pangakura, king uli na namang Jesucristo ang ginumi. Amen. Magnobena tamo po. Indong alang musing ke kakedaralong ban adwan mo king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansaming meitan, at ding sablang bansa, dyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyo ningig pa, ang poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ang timong anak na ningnuan na yung duta mo, makatipunta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan tayo at manalangin, para kinanggang kailangan tamo. Uli na ning tamat ang panganak, adwan tapo, muing pakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulong igpa, tinubod ming dibinong anak mo, banat busana kami, kapamalata ng kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong bie. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi Sana ing kekeng dalong, lawen meeting, yatong tilpakan mo, iyat-yat mong, gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mikekang kalinisan, ing Diyos sana, ike
keng pakaluluan, panlalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyat mong, gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamalan na induning alang hanggang sao. Manibat king krus, Yesus bingyan na ka kaya kami, ban maging indumi, ika ing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indo, malugod mo keng balikdan, ikaming kaya kang anak, ngayon nga duwan mi ing kaya kang sao, king hanggang kailangan mi, lalong lalo na, inya nga tsu kapaketi king yato, kaluguran na indo, birian mong dinake, king kasakitan na ning kaya kang anak, uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasal pantayanan, ampong kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburyan, agyang emo atalus, ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan may bugna keng misaldak, akapibabatan, lusok ming pakamalan na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan, at kapaniligan king Diyos, ipagana ka mo kaya kami nga langpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bage, anong makanano lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mula ring puso mi, banadala mi ya ing krus, anti mo ing dibinong anak mo. Saupan mo kayang makatalus, king nanong mandara kay king krus ng Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli ng mebye. Lusok ka pa kamalan na indo, nangisipan mila rin kay king pigagap. Emo po pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mi karing aliwa. Saupan mo kami ngayap pusanda ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan. At para karing kapagnasan daring hanggang ta at tsuketi. Makipagnobena. Pagamo-amo mi keka, kekeng indo. Ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan. Karing masakit, ampon magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot. Maging mayansaing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela. At balik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kayo. Lusok pa kamalan na indo, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan na may kakawani kaya kami, king igpang at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mitmong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapamanlwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alananggang saw, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bindisyonan mo la ring kekeng pamilya. King malusok mong lugod, indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal. Bukloranda lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mika kalugod la. Ang tumonong makanano ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari. Luguran dalasana at pakamalan ding anak. Apenibala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela. Ingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da. King lugod at takot king Diyos.
Pindisyonan mo ang anding anak, banluguran dala, at igalang ang pamintuan, ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milal lalong ipanibala, ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal, king dapat ming dikilan, padgawan mi ingkekeng dake. Kanito, maging santungan ning kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ingke kaming uliran, saupan mo kami, bandagul aldoldo, intunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanito, ing katuliran, ampon kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Yanasa. Kaya duwanan, king induni nga lang hanggang saw. Santa Maria, Ipanalangin mo kami, Santang Birhen, kinaglinga lang bakas kasalanan. ipanalangin mo kami, Kekeng induni nga lang hanggang saw. ipanalangin mo kami, Ikeng makasalanan, mamasa kami keko. malaguda indo, sopan mo kami, Ban magsadya kami, antimoi ka, king panyatang ng Kristo. malaguda indo, sopan mo kami, Ban mikapmuan kami, king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatuto, king lugod ng Kristo, karing hanggang tao. malaguda indo, sopan mo kami, Banal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimoi ka. malaguda indo, sopan mo kami, Ban maging mamo kamit, mapakumbabalob, antimo, ingkaya kang anak, Jesus. malaguda indo, sopan mo kami, Ban pitakutan mi, ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan, aemi sinisyan. malaguda indo, sopan mo kami, Ban parati ming pagdulapan, ing pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. malaguda indo, sopan mo kami, Ban atalus mi king Diyos, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biyemi, aldoldo. malaguda indo, sopan mo kami, Ban aldoldo, manalangin kami, king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. malaguda indo, sopan mo kami, Ban atalus mi ing ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. malaguda indo, sopan mo kami, Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon ka ring paraming tao, kapamila taning maralas sa pamakinabang. malaguda indo, sopan mo kami, Banigalang milaring katawan ming nganting santungan ng Espiritu Santo. malaguda indo, sopan mo kami, Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamila taning malugod ming masabal karingaliwa. malaguda indo, sopan mo kami, Ban napakilala mi ing dangalanan ning pamagobro, kapamila taning pamanyampat mi karing mismong obrami, kingwit mong sipagan at kalausan na loob. malaguda indo, sopan mo kami, Banta patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. malaguda indo, sopan mo kami, Bana kilala mi ing dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperhuisyo. malaguda indo, sopan mo kami, Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pagandyan naniting yato. malaguda indo, sopan mo kami, Banidake milaring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. malaguda indo, sopan mo kami, Bantanggapan mi ing kekeng katungkulan, king komunidad king espiritu ning tapat apamanyuyo. malaguda indo, sopan mo kami, Baning banala espiritu, tayranet pasiknangan ing Santo Papa, ding obispo ang ponding pari. malaguda indo, sopan mo kami, Ban may pagkaluban kaming dakal na bukasyones, king pamagpari at biya religyoso. malaguda indo, sopan mo kami, Ban adalamiya ing belwan at lugod, kang Kristo karetang epa makibalo kayo. malaguda indo, sopan mo kami, Ban king nano mga tutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan king Dios, iyang magiupaya kaya kami, ampon king sabla. malaguda indo, sopan mo kami, Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinan ning igpang at subanwa. malaguda indo, sopan mo kami, Ban kanita, matya kami at suking kapayapan at pamikasundo,
kang Kristo, ampo ka ring paraming tao. Malugod Indo, sopan mo kami. Baan mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan ming king biye. Pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling may biye. Malugod Indo, sopan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng may biye ning anak mo. Malugod Indo, sopan mo kami. Ngini tahimik tang manalangin para king sarili tang kapagnasan. Banal na Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayan ning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalangang gamong saup. Gino, binyemey Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit. Ibiyemo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, induning Diyos at induning Santa Iglesia. Indura ka na mga langanggang sao. Ngining may ngap mulaking lugod. Kaya ka ring puso mi. Tatagulaling ming sarili mi king kalinis-linisan mong puso. Ban kanito, maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapansyan para ka ring kasalanan mi. Ampong katapatan ka ring pangakong gewami, inyang may binyag kami. Tatagulaling milagya ka rin kaming puso at kaisipan. Ban kanito, kapilan man daptan mi kaburyaning igpangatsubanwa. Tatagulaling mikya ka ing biyemi, banaluguran mi ang lalo ing Diyos, at mabibiye-biye kami. E para king sarili mi, nune para kang Kristo ang anak mo, at banakit mi at suywan ka rin paraming tao. Kapamilatanan niting mapamakumbabaming dapat, apamagtagulaling. Malugodayin duning alanganggang saup, ipangako ming uliranda ko, king biyemi, ikang ganap pa Kristiyano, ban kanito, king pamagtagulaling mikya ka, king biya at kamatayan, akayabe miya ang dibinong anak mo, manggaman kapilan. Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngadwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningim bot ko. Inganak mong mal, akekang kakaulan, I Jesus aban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me ing anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningat duan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras,
Panalangin na kapasalamatan. Ginoong Hesukristo, tunay at yukang king sa kasantusan na Eucharistia. Sa sambanda ko, metulaya ingig pa, king iya ampon ika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalob mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Laus kaya sana loob magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalanganggang igpa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage, keting yato, para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagol ing lugod mi, para keka. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tinubod na ka kaya kami. Peka maragul diling tanda ning kayang lugod. Ban ikabos na kami, ating hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indo mo, ban maging indo miyang alanganggang sao. Manano na sanang ding dakalakalam at inggap mi, ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na, ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos. Ampon king alangangga ng sao, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banala na Trinidad, igpa, anak at banal ay Espiritu, miyabiyeng dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, ang gaking alanangga, hinasa. Panalangin para karing masakit. Ginoong Hesukristo, piya ko mo rin keking kasakitan, at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng kinan at kapibabatan ng tao. Malugod mong pakiramdaman, din keking panalangin, para karing masakit. Ipagkalob mo ing deta sanang hanggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit. Akilala ka king makabilang la karing may pili, aawsan mong nuwan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la king kiyakang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, dapat mo ing pamanat busket king ketawan. King mit mong kapanaligan, papasyag mi ing ting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandago lalang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyo ning igpa, poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Maya pagad panapon po, kaya kayungan.
Pasalamatan naning balayanan ning may papastol, antimurin para king kapasalamatan dari, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Restituto Simbulan, Brianna Joy Dimitwi, Lily Evaristo, Aaron David, Yahweh David Marites Bognot, Puno Family, Apolinario Gueco, Albert Mercado, Martha Jonel Puno, Cambeda Puring Karelang Pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Luigi Gamboa, Jennifer Martinez. Kapasalamatan para king birthday dari Jonah and Jonel Pineda, Shaina Amira Arian Lugtu, Allen Natividad. Antimurin para king safe travel dari Mr. and Mrs. Allen and Jessie Natividad. Yulino, sana king kayarian ng maligaya ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king death anniversary ng Catalina, para king first death anniversary ng Catherine, at para king third death anniversary ng Angelito, para king 9 days ng Rudy, para king 40 days ng Flor, at para king kaladwadari, Leonor, Noli, Edwin, Eligio, Pedro, Maricris, Lolita, Ricardo, Emiliana, Catherine, Elisita, Javier, at ding sablang kaladwaking purgatorio. Antifona, Inggino daratang ya at eya payantala, ing balang bagay makasalikod ilantad na, king mayayakit at ibulalag na ing kayang sarili king balang bansa. Talakad tapo. King lagyuning pampuning anak, kampuning Espiritu Santo, Amen. ing ginuman at idiya kaya kayo. At kaya ka antimurin, Kapatad, kaya katamo yung pagmasusyan iting banal na Eucharistia, king kadwa ng Domingo ning Adbiento ning Miyerkules, anting pamagdebosyon tamo, king induning alananggang saw. Kamberin kaya katang panalangin at kayadwanan, kaya katak mo yung yampang itang banal na misa. Batangan maging karapat dapat, kaya katamo lapang sisyan at pagkalungkutan, ding sa blatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, huling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghelang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa na katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die alananga. Amen. Ginu pakalulo. Gino pakalulu. Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginu pakalulo. Gino pakalulu. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, panayan miing makakayap ng upayang Kristo ng anak mo. E kesa na masisira lug, paulining kaya kaming kainan, kabang magsadya kami para king kayang panyatang. Papanatilyan mo kesa ng matatag king lugod mo. Itingan po adwan mi king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba, king libro ning propeta Isaías. Kanino yung malyaring ipakilimpi ing Diyos abanal? Atin pawaring aliwa antiya? Tala nga kayo banwa. Nino ing linalang karing akakit yung batuin. Ya itang karera tatayid. Luluwal antim kawal. Balo na nung nanula anti karakal at awsana imbalang metong kingkeyang lagyo. Ulining degulana ning keyang upaya. Kapilan man, karela, alang mawala, met. Bakit ngeni, tututul ka, king inginu, enalabalo, ring problema mo.
o alayang masabal king hustisyang may ngayon tulid keka, emo wari balo, emo pawari dimdam, ing ginuya ing Diyos aalang kawakasan. Ya ing linalang king meto sikluban, eya mapapagal, ni eya matitikal man. Alam etong mang milyaring makatalastas king keyang isipan. Pasik na nga nala ring may nalog, at didiran kapasnawan ding mapagal. Agyang deng kayanakan, miminala, ding kayanakan, mga bala king pagal. Dapot, detang manalig king Ginoo, ban pasaw, manakit lang bayong sikanan. Sulo apo lang makipakpak ang tiring agila. Mulayila, dapot ela mapagal. Lumakadla, dapot ela mina. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios. Dalit apakibat, purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko, mabilog kong pangatao. Purian me ang lagyo ng banal o kaladwa ko. Ing Ginoo kaya kayang purian, sa blangkeya kaya kapang panabang emusa kakalingwan. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Ing sabla kong kasalanan, kayang pepatawaran, at king sabla kong sakit, pekayapa nako. King kamatayan, kakabos nako, ing lugod na't lunos, pagkalub na kako. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Malunusan niya at malam ing Ginoo, e agad mimimwa, at tapat ing lugod na. E nakatamo, papatulan, agpangking dapat tang kasalanan, ni ablasanan man, agpangkaring kaya katang dewakan at kamalayan. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Alleluia, alleluia. Lawenyo, ing kaya katang Ginoo, datang yang mitmong upaya, pasalano ring matada, ding kayang talasuyo. Alleluia. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka antimurin, Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. King oras ay ta nga nang migsalitang Jesus, lumapit ko kanako ikong sablang mapagal na't mipabayatnan, king kekong pupusanan, at ako, di nandakong kapainawan. Pusanan niyang paud ko at magaral ko kanako. Pablasang mamuko at mababalog. At makatuklas kayong kapainawan. Mayan niyang idala ing paud ko. At mabayat ing papusan ko kay kayo. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Mayap pagat panapon po kay kongan. Maya pagat panapon mo naman po. Isan po pisyalan kay meto nga kakaluguran. Karas ko, disnang ke kadilu-diluning apuna. Tsaka ne po pupulbusan, ne po. At kay ba't pipiblasane. Kay nga ko, tatsukenyan nga ko. Wala nga na mago, brayay man nga na. Lalakwan de ka ko nga na. Niya na, mapagal ko kanini nga na. Tsaka ne po pa ng paninga na kamalati, ne po. Mapapagal ko kanini nga na. Pinuyat na ako panabingi nga na. Na ako pepatudtud nga na. Kabukas yung, nungay man niya, dedi, mabasaya nga na. Tangkay nga na, milingat ya. Gumiyak na naman nga na. Mapagal ko kanini nga na.
Wapagal ka pa lang ako, may balik kang manang ako. Ay, ali, ano? Ngiyang makanyan mo, mas welok kanini nga na. Potang akit ko ng maili, bilakuan na ako pagal nga na. Po. Siguro pinpuan, tita, po. Totoo, mapagal ka, pero potang itampi pagalan mo naman, mamiyayang tula at saya keka. May ngari keng meto ngayon, mapapawingan, ingeganagan ang kapagalan mo. Kaluguran kong kapatad, ing ebanghelyo at neking kakuyat, kasimplihan ning sasabyan ng apong Ginoo. Sabi na, lumapit kayo kanakoy kayong sablang mapapagal at bibabayatnan. Ninumawaring mapapagal. Itamungan mapapagal tamo. At potang mapagal tamo, bisa ka te, bisa panamdaman mo balamo at nakakabayat akatawan. Pumakanyan, yan po yung kekatang daranasan. Pero ing paganakana kekatamo, lumapit kayo kanako nga na. Balamo mawaring tuturunin nga pong Ginoo kekatamo. Yes, mabayat yan, pero gustong linapit ka kay nga pong Ginoo, wari balamo maging mayan. Pota pong halimbawa, mabayat yung gana-gana, panauning krisis, pandemya, pero sung may kapag nga di na ka, may kapag rosaryo na ka, at suya pa mo rin yung sakit at yung pandemya, pero balamo mayana ka, pinubluban, harapan mo na naman yung bayo pa. At makanyan mo naman, potang yung pipapagalan tamo, yung pagkapagalan tamo, akakit mo itampungan na, akakit mo itang kayapan, pakinabang nanda, ding aliwa. Potang yung kiyakang pipagalan, maging tula neman kareng aliwa. O yan yung tula na ni nga pong Ginoo. O yan yung obra na ni nga pong Ginoo. Nang kay mayayamaze tamo, mamanghata mo kay nga pong Ginoo. Muntaya ka rin manaral yan, muntaya ka rin magmanuloy yan, muntaya ka rin at hindi na namang puntala na masakit, nepo. Biyaliwa kapagal na nga ta sasabi. Pero he enjoys what he does. Gagawa na po ing kayang tula at saya. Para kaya tula at saya na itang iya apagkalubne ing kayang kasuyuan karingaliwa. Apakilala ng Diyos. Apanaral ng maya pabalita. For him it is not work. It is joy. Makanyan mo naman kaya katamo. Potang kaya katang obra, wari, mag-enjoy tamo. Potang kaya katang pigagap, burita mo. Potang pipapagalan tamo, mamyetula kaya katamo. Kaya tamo ko consider itanting obra. Pero nengkay, bibayat nan kantagana, potang kaya kang pangabalanan, ing pipapagalan mo, para kaya kaya mo. Potang iti, limbawa, bisyuya, nepo. Talagang may bayatnan ka ken. Potang iti, dapat yang emayap, nepo. Potang iti, taliwas ya, ketang turu, at aral ng Kristo, yung kaya kang pipapagalan, kaya nga pong Ginoo yan. Anyapin talagang bibayatnan ka, nga na. Kasi sabi ni nga pong Ginoo kayong ebanghelyo, mayan niyang idala ing paut ko, at mabayat ing papusan ko kay kayo, nga na. Anya nung kababayatnan ka talagang mo na may buga dala, mayag yung idala, you have to check. Kaya niya pa nga pong Ginoo yan. O pota, kararaptanan mo na yan. Uli na rin kekang kamal yan, uli na rin kekang kasalanan. Kaluguran kong kapatid nga ning panahon ning Adviento, meto yung masanting nga paganaka. As we look deep into ourselves, potang lalawen tayong kalalaman ning kekatampang nga tao, lawen tamo, nanula rin pipapagalan tamo. Papagaltan talaga. Nung medyo may papasayat na kalumapit ka, kingapong Ginoo, at maging mayaniti. Istunge pa meging mayaniti, kutnan ming sarili mo. Kanino ya talaga iba, tining pipapagalan ko, siguro kingapong Ginoo. Langan ko. Kaluguran kong kapatid, minsan, yung mag-umpisa yung pandemya, napilan kami murgo, kaya ni Kimpisam, banuling ala paluluwal din keraklan, megrepak kami, nepo. Dening kayabe kem parokya, mapilan karela, detang qualified, may magrepak largo, may mamuat lang abiyas, may mamuat lang groceries, ditak-ditak, may ngabit na po, karing karelang karing basket, bang kanita, pamilya karing kaparokya, tamo keti. Anyang kaibat na puning patingapon, seseng sigla. Sa katawan nga na,
kabayat nga na itang abiyas nga na kapagal nga rin sasabi ne po. Kay ba't kabukasan tanggapan da na. Dening kaya katang kaparokya. Aba makatima na lang. Balak mapagal ko pa, masakit ko pa katawan. Sesingsing ko pa. Ala na po sesingsing makatima nungan. Nga rin sasabi, ayang giyang mapagalamong, manyaman nga rin sasabi. Manyaman nga ra. Huling, dapat yang apong Ginoo. Buatang iti, yang ikakatula na ning Diyos, yung balang pipapagalan tamo, maging mayanyan tagana. Anyapin, kilalanan tamo. Nanula rin pangabalanan, pipapagalan at pagkapagalan tamo. Sana, deti, ila rin ikakatula na ning apong Ginoo, huling mamiyatang tula kareng kapatad tamo. Amen. Kapatad, manalangin taking Diyos, sige pang mayupayang tutuwa, bitubod king kayang anak, ay ing panyatang na panenayan ding sablang bansa, at ibulalagne king kawakasan ning panahon anting ari ning alananggang ligaya. Nga tangan pong manalangin, Ginoo bendisyonan me, ing kekang balayan. Ginoo, bendisyonan me ingke kang balayan. Para ka ring maglakbe, libutad din kagutgutan ning yato. Para ka ring papa, din kya katang obispo, pari, madre at sablang magobra, para king panyatang ning kayarian ng Diyos. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ingke kang balayan. Para ka ring sablang bansa, mitipon la sana king kayarian ng kapayapan at hustisya ng Kristo. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ingke kang balayan. Para king kasnawan din kalulo, ikatula ring ating kapanamdaman at ikaligtas ding malulupig. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ingke kang balayan. Para kaya katamo, libutad ning tula at lungkot ning biye, parati ta sanang magimbutan, ing panyatang ng Kristo. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ingke kang balayan. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamo. Iulino sana king kayarian ning maligaya, ring kapatid tamong mayang unabye. Ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, bendisyonan me ingke kang balayan. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoo, ami kabus ke kami ibat karing tanikalaning pamikasala, mit mong tulak sanang manayak king panyatang naking ligaya, ning ke kaming talapangabos. Potang ibulalag na, king yato, ing upaya mo at lugod. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Mipuri ka Ginong Diyos, king meto siklo, banulin ng kaya kang kaya, pantinggap ming tinape ang pangmikeka, tinape bunga ng gabon at pipagalaning tao para kaya ka magawang tinape ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Diyos, king meto siklo, banulin ng kaya kang kaya, pantinggap ming alakay ang pangmikeka, alakay ba't kingubas sa pipagalaning tao para kaya ka magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman.
Manalangin kayo kapatad, bandating kay katamong daon matanggapla, arapaning Diyos sipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapurit kaligayan ning kayang lagyo, king katamoy kasaplalat ning kayang Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy pamimiglalang mananunasan ng ingay na yayampang miking kasalpantayanan at lugod, maging metong yang manatiling sakripisyo king kekang kapurian, at maging tunay miyang kapasalamatan at kaligtasan. Hitingan po aduan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka Yat antimurin, na yorem pusuyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Yesukristong ginumi. Inyang migpakumbabayang may kisaut kay kami anting tao ti paranitang binalak mo kanita pang minuna at biglat ne para kay kami ing dalan painturo king kaligtasan. Ngeni panayan mi tangaldo, potangi Kristong ginumi magbalik yang pasibayo kambening kayang ligaya. Kanita maging kay kami yasan itang kaligtasan na pengako na, ang ngeni panenayan mi king mitmong kasalpantayanan. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kingalang tuknang dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos amayupaya. Mipnuying banwa ting yato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu-Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape. At kabang pasalamata na ka, piraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya ini, ikongan at kananye, iting ka na akong katawan, hamidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingke ang alagad nga na, kuwanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan, daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datang yang pasibayo king kawakasaning panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o Ginoo ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming paggamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato badi ganap me king lugod, muna kambening kaya kaming Papay Francisco,
Florentino yung kekeng Orsobispo, Pasiano yung Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming metutod na kambening kapanayan king pangasubling mi at ding sablang mayango na biye, amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning Nuana Virgen Maria, induning Dios. Kambe ng San Jose, ingmal ng esposo. Ring Nuana Apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king keka bading panahon. Layon po riyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, sipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya king sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngani po, manalangin tang mitmong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ning Ginoo. Igpami ayat subanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting-ting ay Saul king tukso, nanay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopaning kaya kang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ay nuwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo pa yan at ing ligaya manggaman king alangangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, kaya kaming kasalanan, nunelawan ming kasalpantayan na siya, at agpangking kaya kang kaburian mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginuman at tili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka Bakit antimurin. tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuwan laring maiyaos, king apuna ning kordero. Gino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gaking diela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
at pakisan metong keng kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Siklod tapo. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaratang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laratang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karatang at tsuking pamangailangan. Ipaniga pumikya ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Hesukristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Antifona, ingginong kay katang Diyos, daratang yaking sikanan at kapnwanong tula ring kayang talasuyo, talakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos, ning pakalulu, idala na sana kay kami niting Eucharistia, ing divino mong sao. Ikabos na kami karing kekeng kasalanan at isadya na kami para kingaldo ng kebaitan ning kay kaming talapangabos. Titingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ken pong daratang nga biyernes, sinimu pong biyernes sa ini, medyo malis yung bagyay schedule tamo. Instead na bengi po, maginyang abak ing misa, alas 7 na po ning abak. Kasi po pangagat panapon natin pong may talagang Advent recollection ing kay katamong vicariate at biglat na king Mabilog Archdiocese si Most Reverend Socrates Villegas, siya pong sok po ning Lingayen Dagupan, Bishop, ing kay katamo pong speaker in the afternoon. Nya ulitan kay po, abak ya po ing misa ken Biyernes alas 7. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka, antimurid, Bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan biyering kay kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, kaponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, metana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pagat panapon po kay kongan. Maya pagat